Je suis ici pour te parler de la mort. Je t'expliquerai sous combien de montagnes repose le cœur de tes ancêtres. Je t'expliquerai que l'âme croisée dans le reflet d'une vitre du train que tu prends pour nulle part, c'est le reflet de la vie que tu portes, que nous portons ensemble. Ta vie n'est pas lourde. Ta vie, ça n'est que le poids de tes rêves mêlé à celui de tes mauvais gestes dont tu ne veux pas lâcher la mémoire. Il ne faut pas que tu oublies. Il faut que tu pardonnes à tes mains d'avoir souillé l'inconscience et le pur dont elles étaient couvertes. Alors, pardonne-toi. Oublie les autres et cherche dans ton cœur le sens de ce mot dévoyé. Tu peux choisir la mer ou la montagne, des vacances enneigées de fatigue qui ne savent rien d'autre du monde que le plaisir d'en jouir. Tu peux regarder la ligne dont tu descends et leur dire merci. Merci pour l'angoisse, le sable qui coule et le temps, merci pour la souffrance, merci pour cette langue que tu gardes en silence et qui n'arrête jamais de taillader tes pensées à coups des cris mutilés de l'enfance. La tienne, celle des autres, qu'importe, puisque l'enfance est un ruisseau dont on partage les pierres. Merci pour la chair et les os, le palais de mémoire dont fut fait ton berceau et où tes langes en attendent déjà d'autres. Merci pour le froid et le feu. Merci pour ta paire de Nike usée que tu crèves un peu plus à chaque pas sur cette route que tu prends pour aller par-delà les villages.
Merci pour la faiblesse de ton corps, les articulations grasses qui s'affaisseront un jour en poussière. Merci pour la poussière et le soleil qu'elle cachera. Merci pour la disparition de chaque grain, de chaque atome qui t'aura composé un jour. Merci pour ce qui en toi fut composé d'amour. Merci pour la colère et les larmes renvoyées vers l'orage. Merci pour ton souffle. Merci pour tes pensées. Le faubourg a vieilli. Les néons ont des rides que je ne pensais pas devoir porter un jour. Même les fantômes sont partis et les peintures sont neuves. Ne reste rien d'une fumée absurde ayant habité ces années de rire et de jugement, de dérapages intempestifs et de mots glissés ou des tours de corps s'étreignant dans des odeurs de chiottes. Les champs et les patrons ne sont plus les mêmes. Seuls les meubles ne bougent pas, tandis que grandissent les poches sous leurs yeux. Il n'y a plus d'amour dans l'hôtel de l'amour. Le sang a séché. Il fut lavé depuis des plombes et même les clochards sont partis pour d'autres planètes. Alors, je me demande, que reste-t-il d'intime? Que reste-t-il d'intime dans les miettes de ce monde? Combien d'années encore à marcher sous la pluie, à se tenir digne au milieu du fracas des sexes et des identités? Je ne connais plus personne, ni ne veux être reconnu d'aucun, et j'espère des enfants dans les quelques espaces de chaleur que l'alcool a versé dans la foule. L'histoire s'enracine et se répète dans un bourbier de souvenirs qui colle toujours à mon cœur lorsque je passe ici dans 20 ans. Quel enfer! Encore heureux que personne n'est mort et ça n'est pas vrai, mais tout de même peu à la lumière des survivants du jour qui viennent se rétamer la face dans les reflets de la pluie d'avril qui tombe pour la 100e fois du siècle où j'ai décidé de naître et n'ai pas encore su mourir. J'ai trouvé dans la marche solitaire quelques mots pour survivre au trop-plein de feuilles humectées de salive, mais alors que faire de cette galaxie de fantômes? Existe-t-il un vin au pouvoir d'amnésie, un moment vierge sur la somme de ce qui est vécu jusqu'à l'instant du verre? Le rideau est trop loin pour glisser jusqu'à lui. De toute façon, je n'aime pas boire, je n'aime que baiser, moi, dormir et ouvrir à nouveau les yeux pendant le chant du merle. Je ne détruis rien, moi. Je marche, seulement heureux dans les pas de ce corps qui me porte, qui fut déjà ici avant qu'on y revienne à essayer d'écrire autre chose qu'un cosmos de pitié où s'allonger ensemble. Oh, comme cela doit être long, une vie tout entière. Demain, le monde m'appartiendra parce que le monde est tout et que je ne suis rien, parce que le monde est rien et que je ne suis tout. Tout est le mouvement, derrière le geste, derrière la larme, derrière le souffle et la course des abeilles et des astres. Si la mèche doit brûler, qu'elle brûle, je ne m'attache à rien, puisqu'exister me suffit pour se tendre au-dessus de moi. Un chant, une cause en dessous, l'infini d'un ciel autour de ce que l'on ne peut tout à fait nommer la souffrance. La souffrance de l'or pour ma cascade. Seul le temps fait parfois défaut de son plein et la matière encore dans la force contraire qui l'a fait se mouvoir. Dans mon dos, 2 ailes, invisibles
et immenses collées par le fluide sombre dont elles brilleront bientôt puisque l'on en boira les atomes, alors il adviendra de telle puissance qu'il faudra toujours rire et s'enchanter de tout puisque tout nous ramène à ce fragment d'amour découvert en chaque chose. Il n'y a pas de raison, jamais, de mettre un point à la phrase, un terme au mélopée louant ce que l'on ne voit pas, la mort. La mort n'est rien de plus ni rien de moins que le reste. La mort, c'est mon sourire que j'accroche entre chacune des étoiles pour les faire doucement se toucher. Tout est si simple quand on s'ouvre. La tristesse, un leurre, la colère, le relent d'un gaz enfermé trop longtemps dans la pierre, le mal absolu, la charogne, attachée autour du cou d'un chien qui ne veut plus s'en défaire. Je voudrais être l'eau, le pied de sable, existant sous le mien. Je voudrais disparaître, mes plaies sont à lécher 7 fois pour retrouver le secret de chaque chose. Les mots, autant de clés par lesquelles apprendre à frayer devant chaud de soi ce fin chemin des anges, la conscience, un cercle dont l'onde étale ses merveilles, la terre, un miracle, faisant le tour de l'œil, sachant voir sans s'ouvrir, il n'y a plus besoin d'orfèvre, de conventions et de morale pour savoir le juste et le beau. Ne résonne qu'un appel troublé d'aucun écho pour ouvrir ce pays en soi qui ne s'éteint jamais, seules quelques pierres anguleuses, taillées d'assurance et de doute, peuvent se glisser dans nos mains, il ne faudra pas les prendre. Ne rien emmener d'autre qu'une foi vers laquelle se tourner à l'intérieur des viscères et du cœur, il faudra le repos tendu d'une volonté entière et puisant dans l'amour, entendu de toute chose, comme entendu de rien. Tout est beaucoup plus puissant que ce que l'on conçoit. Tout est déjà parfait pour me plaire et me confondre en lui. Ne demeure que la membrane subtile me séparant de ce qu'il ne faudra jamais chercher à atteindre, mais se laisser lire et recevoir le bain, plonger sa tête dans ce qui existe au-delà de ce ciel sans exister vraiment, immobile. Nous sommes condamnés à chercher les réponses. Et c'est alors qu'il faudra danser, danser, danser seul sur les cendres. Demande à la brûlure le sens d'une vie écrite sur le tranchant du monde. Et si le souffle d'un destin ravagé de mystère fait vaciller ta flamme que la brûlure posa à la frontière de tout. Demande encore quelles traces de cet amour aux chairs toutes mangées de paroles furent creusées au désert. Quelle floraison intime le chant de cette nature assoiffée de chagrin laisse pousser dans ses plaies. Demande au feu immense de t'inonder de joie. Demande à la brûlure et la brûlure t'aidera.
Ami, je te demande pardon pour avoir pissé dans ce ventre que tu tenais ouvert et vomi en complice sur le toit des poubelles. D'avoir aimé ton cœur, à vouloir le faire mien, pardon pour tous ces rires que nos yeux ont jetés sur les trottoirs souillés par les livres d'histoire. Pardon, pardon pour tous ces vers envoyés par la gorge vers le nœud des angoisses, vers un fond de chaleur. Pardon pour tes secrets qui ne furent pas trahis et cette envie que j'ai de te ressembler tant. Pardon de n'avoir su mieux mentir au paraître, pardon pour ta blessure, ce coup de lame ancienne où ta peau s'est ouverte, où mes yeux ont trop bu tes rivières de diamants. Pardon pour la folie que tu crachas sur moi, puisque tu avais mal de ta rancune amère. Il ne peut être temps de rejouer la pièce quand s'arracha nos ciels qui ne veut plus en être. Pardon d'avoir souri à tes révolutions. Pardon, pardon de t'aimer tant à ne plus me savoir, à ne plus me douter que brûler nos silences, quand je lustrais des pages à la bave de nos rires que tu cherchais à fuir vers une pluie de douceur. Je n'ai pas su te dire bonjour dans ta langue. Je n'ai pas voulu voir en toi ces échos du passé dans une autre musique. Je n'ai pas pu dépeindre autre chose que moi-même dans le grand bain du temps, des amours et des plaies. Je n'ai pas pu mentir quand il fallait se taire, car tout ne se cueille pas au mépris de ton songe. Tout n'est pas un cheval à faire courir à perte sur la face d'un passé répété par les siècles. Et j'oubliais qu'un mot est d'abord un mystère à ne pas dire au seuil de ton nouveau matin. Poètes arabes, massacrés au temple d'un messie brûlé par le soleil des fous, chaque bombe visant vos bouches voudrait voir disparaître. Et la fleur, et la graine, l'étreinte du feu ne sera pas votre mort, car votre mort est impossible puisqu'on ne peut tuer ce pays en vous fait d'oliviers, de cerfs-volants et de lumière. Vous n'avez pas pu saluer vos corps ni vos proches dont on ne pleure que des morceaux. La paix est un règne non encore advenu, la lèvre pleine de terre rouge. Mais pourquoi se bat-on ? Pour ne pas ignorer vos plaies, j'irai vomir des tractopelles sur les drapeaux plantés dans le dos de cette ville. J'irai crever mon œil sur le bout de la craie qu'on donne à cet enfant pour qu'il signe un missile. Je veux crier pour chaque orange, pour chaque cèdre, pour chaque berger dont on abat les chèvres, pour chaque rire, pour chaque pigeon qui boira dans vos bouches vos chants d'eau claire, vos chants de résistance, où rien n'est profané, où tout reste sans bruit. Où rien n'est profané, où tout reste sans bruit.
Je pense que tu, Alejandra, que tu savais douter d'un verre, des minuits et des visages bleuis par l'ombre des oiseaux cherchant l'ombre des pierres. Je pense que tu, Alejandra, savais maudire, tomber, demander le silence, nettoyer la fureur et faire danser le vent. Alejandra, donne-moi un mot. Alejandra dit, triste minuit. Alors je peux écrire les yeux fermés contre mon cœur qu'il existe un cercueil de verre et de cristal pour y placer les viscères qui furent abîmés par l'angoisse. Alors je peux te dire qu'il y a sur ta peau le reflet d'un silence, d'une enfance à chérir. Alejandra, donne-moi un autre mot. Alejandra dit, étreinte. Alors je peux écrire que la douleur est un monde duquel on ne s'échappe que par les battements des ailes d'un oiseau de cendre. Alors je peux apprendre qu'il ne faut pas fatiguer les défunts mais adresser sa prière depuis un autre ciel sans jamais contrevenir au pardon. Alors, Alejandra chuchote. On ne s'abreuve pas de la sève de ces plantes. Non. On reconnaît seulement la grâce qui nous est parfois faite de leur offrir de dos. Alexandra chuchote. On ne s'abreuve pas de la sève de ces plantes. On reconnaît la grâce qui nous est parfois faite de leur offrir de l'eau. Elijah, tu disais je mets de l'amour dans ma coke en parlant de cette fille qui partageait alors une planète différente. Tu disais pop a pill pour retrouver l'amour sur le rivage d'un jean ou danser ton démon. Oh Elijah, ton corps était ta maison. Rien à foutre qu'elle s'effondre, tu disais rien à foutre qu'elle s'effondre et même la drogue pleurait contre ta poche. Elijah, oh Elijah, tes yeux trempés par les étoiles ne renvoyaient que la lueur que l'on renvoie lorsqu'on est seul. Tu disais attends-moi ici, je serai de retour au matin. Garçon fantôme, comment fait-on pour combattre le sentiment de ta perte tandis que la terre tourne encore? Tu voyais ce que l'on ne voit pas, respirer ce qu'on ne sait retenir. Tu saignais par une plaie que l'on ne porte pas quand tu tombais en pièces et chuchotais le regard vers le ciel. Ce soir, toutes les étoiles ont une raison d'y être comme je connais la raison qui me fera les rejoindre un jour. Mais tu n'étais pas dépourvu de vie, tu n'étais pas dépourvu de joie quand tu disais main sur le sexe, une médaille de sourire adressée à cet ange. Aujourd'hui au moins, sois celle qui marche à mes côtés. Elijah, un scorpion dans le cœur, tu aurais eu 29 ans dans quelques semaines, dans quelques mois, dans quelques jours. Et quelle chanson aurait-il alors fallu jouer pour que tu désires t'envoler dessus? Le bolide écrasé contre un mur, le sourire tatoué dans une piscine de codéine. Elijah, tu disais je suis mort. Je n'ai même pas 25 ans, un t-shirt blanc sur les épaules, je t'espère sur une plage à compter tes billets. Dans l'arrière-cour d'un club, la sueur rayonnante a fumé un peu d'herbe, à savoir que l'on t'attend pendant que la terre tourne. Oh, Elijah.
Il pleut une infinité de cigarettes. Sur un monde perdu d'alvéoles et de mensonges, aboli par l'absence de direction, j'ai dans la tête les raisons d'un goût étrange qui s'éloigne sans partir. Quelle aventure! Une vie qui se domine face à tous les vents découpant scandales et désir de se perdre. Les mots sont une prière adressée à ma porte, rien d'autre qu'un passé à la bouche pleine de terre qu'il faudra mélanger au charbon. 4. Note d'un cabaret de safran pour conjurer l'appel que fait ce siècle aux armes, du sel sans les larmes et des flammes sans aucune torche, en somme ce pouvoir de maintenant vivre les puissances ou déposer leur front. Il s'agit d'écarter les feuillages de conscience pour trouver enfin ce qui dépeint les ombres, d'amener les petites chambres sous un soleil plus court et que plus rien ne brûle au crépitement du crime. L'erreur, une excuse pour faire du choix le cœur d'une existence passée sous les savons d'un mauvais ciel. Cela, je l'écris depuis les dernières nappes d'un silence étendu là, sur le sol. Solitude aimée face à l'herbe sans fumée, à la fumée sans herbe, à la marche assidue le long des barres dégommées par les actes et le temps, le vide et le propre, et je cherche maintenant ce que doivent contenir ces mains que je porte en drapeau. Un horizon à franchir pour le voir, encore un col où se tenir en armée de poussière, signalant la défaite de ces formes obscures, projection de pensée, frappant la porte de l'angoisse qui n'est jamais le portail de rien. Derrière, la montée des eaux délétères et charnues pour recouvrir et mourir, faire mourir des parcelles entières d'identité où aurait pu fleurir autre chose qu'une forêt de cierges et de cristaux de chagrin. Le lit est froid, qu'importe, il ne sert qu'à dormir un peu avant de retrouver le matin d'un songe dont les bras s'ouvrent au réveil. Si cette ville est une famille, saurons-nous partager autre chose que des becs de silence ? Ne traverse encore ici que l'absence des spectres à qui il fut demandé de partir aussi, ni plus, ni plein, ni vide, seulement l'état d'être, le souffle, accordé sur le rayonnement de bolides espérant dans leur extase atteindre la terre sans brûler entièrement. Je pourrais longtemps continuer, bercés ainsi par la parole du temps, les chats disparaîtraient un à un sans se nommer. Il resterait les gestes, il resterait les gestes. Je préfère ne rien dire et compter de ma langue ce qu'il reste de nuit.
Merci, merci beaucoup. Merci d'être venus aussi nombreuses et nombreux nous voir. C'était une première pour nous et c'était aussi exaltant qu'intimidant. Je voudrais vraiment remercier toute l'équipe de la Maison de la Poésie, à la technique, à l'accueil, à la direction, qui ont été vraiment incroyables. Enfin, ils nous ont fait confiance dès le début, alors que tout ça a été très, très spontané. Deux petites choses. Bon, il y a une bonne et une mauvaise nouvelle. La bonne nouvelle, c'est que l'adaptation de L'innocent dans la nuit sort le 4 septembre, non 4 mars, c'est ça, au cinéma. La mauvaise, c'est qu'on va certainement se faire sabrer 25% du budget dédié au livre. Cet argent, c'est notre argent, en fait, et on est en train de nous le voler. Voilà, je voulais remettre juste les choses dans le bon ordre. C'est pas de l'argent dont on nous fait grâce, c'est de l'argent pour lequel on travaille. C'est avec cet argent que ces lieux vivent, c'est avec cet argent qu'on peut créer, c'est avec cet argent qu'on peut manger, entre autres choses. Et donc voilà, je tenais juste à faire un petit reminder sur ce sujet-là, en sachant que c'est une manière pour nous de défendre la poésie, de créer quelque chose qui fédère peut-être, ou en tout cas de partager un peu de chaleur dans un monde où c'est pas forcément évident. Alors on sauve pas des vies, mais on fait ce qu'on peut. Et merci d'avoir été là avec nous encore une fois.